Malawi Today. Amalawi anzanga amuna ndi akazi, lero pa 15 October, Mother's Day, ine ndi Orphan Innocent Mutoro, Mr Game Changer. Ena amafunanso ndidzika ndithu kuti thwere nyenye. Sindimaopa wina aliyense and palibe amene angandikhazike chete kapena kundikhazika pansi. Ine ndimaopa Mulungu yekha kapena zilengwalengwa, kwathu timati zidzukwa, ndi zimene ine ndimaopa pa dziko lapansi pano. Pamwamba pa china chilichonse ndimaopa amene asunga moyo wanga, Yehova wamakamu. Amalawi anzanga, lero lino ndabwera ndi machenjezo, malangizo komanso kuwunikirana chifukwa tachokera kutali. Ine ndikudziwa bwino kunena kuti ino mkati mwa kuyenda ulendo ochokera ku 2020 kuzafika pa 16 September, Malawi anali omangidwa. Malawi anasenza chimwala chimene chimalemera, chimene wina aliyense sakanatha kuchitulira pa msewu koma kukachitulira ku mavoti, ndipo tinachituladi. Ndimafuna ndipereke malangizo lero. Ine ndidzayima pa chilungamo. Ine ndidzalankhula chimene Malawi ayankhula. Ine ndidzafika pa mtima pa Malawi ndikulankhula chimene Malawi ali. Ndi chisankho chanu kupanga ignore zimene ine ndikuyankhula, but I know for sure kuti tonsefe titatengera chisana cha tate pangolini mkulukuta moyo Professor Arthur Peter Mutharika, we can rebuild our country mosayang'ana kuti tikuchokera kuti. We can make Malawi kukhala dziko la chimwemwe, la mkaka ndi uchi, monga mene aganizira tate wathu president wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika. Koma ngati sitingamamvere mana kuti awa ndi ndani, awa ndi ayani, then Malawi kuvuta kuti tithanso kumukonza. Wosaphunzira ndophunzira, wachuma ndopanda chuma, tonsefe titenge nzeru zathu tizisiye pamodzi ndi kuthandizira vision plan ya tate kuti ipite pasogolo. Ndimafuna ndibwereze mawu amenewa. Kaya ndiwo osaphunzira, kaya ndiwo ophunzira, ndiwo wachuma, ndiwo wopanda chuma, koma tonsefe titatenga masomphenya amene ali nawo mtsogoleri wathu wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, aliyense ndikumasewera mbali yace molingana ndi nzeru zake, together we can really rebuild our Malawi mosavuta. We can restore our country mosavuta. Izi ndikuyankhula chifukwa chakunena kuti ineyo I know for sure kuti pa 3 years imene tate akhale mu office, Malawi sadzakhalanso chimodzimodzi. As our president said pa pamene amalumbira kuti now Malawi is free. Amalawi tili free kumtendere, Amalawi tili free kumavuto, Amalawi tili free pakumangogwesedwa kwa kwacha kapena kukwezeredwa katundu mwaumbuli. Malawi now is free, and if we want to see zedi zake zimene tata matanthauza, let's all stand up, tigwire ntchito mothandiza president wathu kuti Malawi akhaledi womasuka pa china chilichonse. Lero ndabwera ndi uthenga. Uthenga wanga ukupita ku chipani chathu chokondedwa cha Mighty Democratic Progressive Party. Enafe tikamanena kuti ndi chipani chathu, ine sindingapezeke ku chipani china, ndipo chimene chitinalumbira ena lumwina simumadziwa. Mu nthawi yonseyi sindimayankhula. Ife tinali ana amene timathamanga ndi chipani chimenechi chitangoyambika kumene ndi malemu Bingu, chimene chimatchulidwa kuti no United Party, UP, and timayenda pena paliponse kuchita china chilichonse. And we thank God because njira za Mulungu si njira zathu. Pamene chimabwera ku Democratic Progressive Party, atangochoka kumene ku Mozambique, late His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, Professor Bingu wa Mutharika. Patangotha week ndi mawiki amini mawiki 2, tinaona kuti chinthu chatumphuka chodabwitsa. Ndimafuna ndiyankhule chonchi: chipani mene chimayendera kuchokera nthawi imeneyo, Amalawi ena mwina simmadziwa. Ena mmene kuti iyaye tinayamba ndife, iyaye enafe, iyaye tinasogola ndife. You don't know kuti chipani cha DPP chinayamba ndi anthu awiri, Professor Bingu wa Mutharika, may his soul rest in peace, and Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo mu nthawi imene chinali m'mabuku asanabwere ngakhale kuno anthu anzeru zakuya koopsa kulingalira kuti kodi titha kulipulumutsa bwanji dziko lili, dziko lokudya Kenya, dziko lili la yellow, dziko likungopangidwa china chilichonse kumangoonongedwa. Ndimafuna ndiyankhule choncho kuti mwina anthu simmadziwa kuti kodi Mr Game Changer choka kuti ife tayenda. Ine ndagonapo mu mtengo kupanga nkhani zakafukufuku, tapangapo zinthu zikuluzikulu kunena kuti no, zonsezo pamodzi titha kupulumutsa dziko la Malawi. And this time around ndimafuna ndipereke uthenga uwu pamene Amalawi tadzunzika pa zaka zimenezi. Enafe tili ndi zilema, tili ndi mabala sanapole, tamenyedwa, tagona m'manda, tagona pansi pa mabridge, tagona mtengo kuthawa chipani cha zikwanje chija chimene chapita chija. Chonde, uthenga wanga ufunikire kwambiri. Chonde akuluakulu nu, ndikudziwa ena adyera mukukambirana ndi akuluakulu ena MCP amene kunena kuti ife tikubwera tilowe chipani. Ndimafuna ndiyankhule mmene Amalawi amavota kumuvotera Peter Mutharika ndikuwina ndi landslide, MCP kunalibeko, imapanga za Achakwera. Mmene Amalawi amavota ndikumpasa mavoti oopsa kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika, Adaliso Kabambe ndi UTM kunalibeko, amapanga zawo. Mmene Amalawi amavota amadziwa kuti Atupele Muluzi kulibe, akupanga zace. And Malawi anavota modabwitsa ndi mochuluka kwambiri, that you can agree with me. Lero lino ena ayamba kumabwera pafupi ndi kumadzikokera. Remember, ndi anthu omwewo amene amatikhapa kumbowe, ndi anthu omwewo amene amatikhapa kumkotakota, ndi anthu omwewo amene amatikhapa kulilongwe, ndi anthu omwewo amene atilowera ngakhale m'manyumba kufuna kuchosa miyoyo yathu, ndi anthu omwewo amene amakhala pansi ndi kupanga fund zindalama zochuluka ndi kupereka kwa ma MP kuti no, parliament yathu ivomereze age limit bill, cholinga tate kulukuta moyo Professor Arthur Peter Mutharika asayimire dzikoli. Ndi anthu omwewo, ndi anthu omwewo amene amapanga hire zigawenga za ku Rwanda kuti ziphe Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi anthu omwewo amene amakhala pansi kupanga upo kuti ampezere Peter Mutharika milandu, akammange, cholinga akamusekera, akampa injection wa poison afe. Ndi anthu omwewo, ndi anthu omwewo amene amati akuluakulu a chipani cha DPP akayenda ndi kumayenda momisala. Ndili ndi maumboni. Ashandrekera Malomba akhala kuyankhulidwa pafupi ndi pafupi kuti agosowesedwa basi. Asamia Suleiman kumangidwa pafupi pafupi, kuyenda mosakidwa ndi anthu azikwanje. Mabishopu athu ndosanena chifukwa choti anayima pa chilungamo. Achina Mere Navicha, achina George Chaponda, kaya kuli ndani, akuluakulu, my young brother Alfred Gangata, anthu ambiri kusakidwa. Ine inene ndikunena pano, mabala sanapole, ndasakidwapo, ndapangidwapo attack five times. Everyone knows, right? Lero lino anthu amene ajawo ndizoona kuti no, atha mabwera ndikumalandiridwa ku chipani. Amene aja aone akukagwirana chanza ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa choti ali ndi mayina, chifukwa choti ali ndi ndalama, chifukwa choti no, anali ndi mipando ku MCP. Ife amene tili ndi zimabala, amene tadzudzika, amene tayenda mopweteka, amene timakhapidwa fe, kusekeredwa mapolisi awo aja, tilakali chimozimozi kumapanga watch zopusa ngati zimenezo. Ndimafuna ndipereke uthengawu kwa azisogoleri baka akuluakulu amene muli kutundako. Amalawi andituma ine kuti ndikuwuzeni. Kuti osapanga mistake kutenga wina aliyense wa MCP kumulandira ku chipani. As our president said, this is New Democratic Progressive Party, and the president mmene wabwerera ulendo uno, everyone knows kuti no, ndi president wina osiyana ndi amene mukamudziwa uja. APM, he knows everyone, kuyambira central executive, NGC, ngakhale kumasika. He knows you guys. Wabwera mosiyana. So ndimafuna ndiyankhule uthenga uwu kunena kuti inu anzathu a NGC mudziwe kunena kuti pamene mukumakambirana ndi ena azipati zina, kuli amabizinesi. Amabizinesi enawo ndi amene amapanga fund kuti APM asayime, amene amapereka zindalama kuti age limit bill iteke. Zinatengera anthu ozipereka ngati ife ndi enanu kuti tisalole zimenezi. Ndi amene amapanga fund zigawenga kuti nozi zikatikhapa ife kumsewu tikayankhula mosusana ndi Chakwera, titumiziridwe anthu atikhape. Tiyamike Mulungu chifukwa sitinafe. Ndi anthu amene amapanga funding zindalama kuyitanisa Maruwanda kuti aphe tate Professor Peter Mutharika, but we thank God because sizinatheke zimenezi. Today mudziwe ichi, akuluakulu athu, kuti APM wawina ndi chipambano chakumwamba. APM wawina kuti achitise manyazi oyipa ena. Akanakhala kuti alinali momwe mwa UTM, bweza kutukwana kuti mwawina chifukwa cha ife. Akanakhala mmene mwa UDF, bweza kutukwana kuti mwawina chifukwa cha ife. Koma Mulungu anawaseka pakamwe. Ndimanena ine mobwerezabwereza, ndipo ma audio anga ngati mmamvera, ndimagwiritsa ntchito buku la Exodus chapter number 14 verse number 14, kunena kuti no, Aigupto mwaonawa simudzawaonanso. And mawu amene mukamawerenga bwinobwino chapter chonsecho, muona kuti Baibulo likunena kuti anamuumisa mtima Farao kuti kumapeto kwace akazindikire kuti no, Yehova amamenya nkhondo. Anawalimbisa mtima akabambe ndi anthu awo ndi amene amapanga fund amabizinesi aja kuti azimutukwana Peter Mutharika. Anawalimbisa mtima Atupere Muluzi ndi gulu lawo la UDF kuti azimutukwana Peter Mutharika, koma sanadziwa chinsinsi kunena kuti no, akutukwana mpulumutsi ndi munthu osankhika pamaso pake pa Yehova. Lero lino Amalawi titha kukhala chinthu chomvetsa chisoni ndi chamanyazi kuti tizikalandira anthu omwe aja amene amanena kuti no, afuna APM afe, omwe aja amene amatukwana kuti APM akalamba, sangagwire ntchito, omwe aja amene amapanga hire zigawenga kuti APM aphedwe, asayimirire, omwe aja amene amapanga fund zindalama kuti age limit iteke. Ndikumatenga omwe aja ndikumapasa maudindo, kumatenga omwe aja ndikumalandira pakana kuwasonyeza kwa bwana kuti te akakugwire mkono ngati ndani iwowa. This is new government, new Malawi, new development and also maganizo atsopano. Ndimafuna ndipereka uthenga onena kuti ife Amalawi amene tampasa Professor Arthur Peter Mutharika 56.8 votes, tipitiriza kuyenda ndi tate. Ngati ndikulandira anthu, mabwana anga kumtundaku, landirani anthu amene avota kumudzi, landirani anthu opanda mayina kumudzi, landirani. Sikuti kulandira anthu oti ndi amaudindo ndi chinthu choti muvalire nyota, ayi. Ndi zikawenga chimodzimodzi kuti mukulandira akuba, akuthawa milandu, afuna abisa milandu. Ndi zinali zigawenga, anthu oyipa, akupha, amene amapanga fund kuti akuti kamenyeni, kakhepeni anthu, kaphera anthu kuma demonstration amene timati tikati tiyende. Amapanga fund china chilichonse kuti chitheke pakale kuti no, timalizidwe basi, dziko lino likhale ndi one party system. So mukamalandira zigawenga zimene zija, mudziwa kuti no, Malawi sakukondwera. Malawi akunena kuti ndi bwino kukalandira munthu wakumudzi amene amanamizidwa ndi mahewu, amene amanamizidwa ndi nsalu, amene amanamizidwa ndi T-shirt, osati zigawenga izi zinali kusogozi. Sizikufuna kuti zitukule dziko kapena kuthandiza APM. Ndi anthu amene amafuna kuti APM afe, anthu amene amafuna kuti no, aphe wina aliyense mtsogoleri wa UDPP. Anthu amenewa akana kuti apambane pa 16, anali ndi mapulani onena kuti akuluakulu nonse a DPP mumangidwe, muphedwe kapena mukafere kundende, kuphatikidzapo kupweteka professor wathu. Ena fe pano titaphedwa kalekale, anthu akuti kuti kunali wakuti wakuti, mwakuti mwakuti, kukuchuluka zambiri. Pachani Game Changer kuyankhula zimenezi. Ndaonapo anthu ayamba kubwera ati ayi, talandira kuti, talandira kuti, amene zolinga zawo zinali zoyipa kopsa. Chonde siyena zipita. APM anayankhula, "Go away, go away, we don't need you guys, sitikufunani ife." Ndimafuna ndikuchenjezeni ma vice president nonse, musapange shine pakulandira zigawenga, mupange shine pakupanga deliver what we promise Malawians. Musapange shine pakulandira MCP chifukwa cha maudindo, musapange shine pakulandira iUTM kaya UDF, mupange shine pakukwanirisa zimene zili manifesto yathu zokoma kwa Malawi. Monga mene taonera, APM ayambapo kale zimene analonjeza kuzichita. Let's all support him. Kamlivesesakaya, ine sindikukhulupirira kuti munthu amafuna kupha president, munthu amayenda ndi zikwanje kumapha anthu, kumakhapa anthu, anthu amatuma anthu zimaunyolo chani kamangeni akuluakulu a DPP. Lero lino anthu amene anjawa abwere muzikayima poyera kumanena kuti tawalandira amene wawa, amene ndingati ndani? Sizipereka chithunzithunzi chabwino kwa ife Amalawi, sizipereka ngati chonyadisa kwa ife Amalawi, sizikhalanso ndi value kwa ife Amalawi, because we still kumva kupweteka, we are still in pain. And sitingazilandire zilombo ngati zimenezi kuti zikayambe kudyerera, zikakumane ndi mtsogoleri, zikayambe kupasidwa ma contract, zizipasidwa maudindo. Amalawi ena amene adzunzika, akhapidwa, kumangidwa, kunyesedwa chitenje, kuvutika, akuyang'anira zimenezi. Ndimalize ndi mawu awa. Nkhani ya George Kasakula, ndimafuna ndiwapemphe a president kuti mkulu amene bwana tangomuchosani, mwikepo director wa MBC wina, tizipita chisogolo. And ndikupemphera akuluakulu a chipani cha DPP kunena kuti muyang'ane nkhani pansi kwambiri, chifukwa nkhani inachita kuphikidwa. Akanakhala kuti George Kasakula anachita kukakamizidwa adakali mkulu wa MBC, bwanji osapanganso program ina kuti abwere poyera yekha anene kuti, "No, pano ndapeza mwayi oti ndiyankhule ku dziko, munthu ndinachita kukakamizidwa chifukwa ndimayankhula zimene zija." Muzizifunsa mafunso. Munthu ameneyo wapangidwa chinthu chokakamiza, lero akumuyankhulira ndi ena, ena mukuayang'ana akumuyankhulira ndi anzake okhaokha MCP. Kunjaku mudziwe kuti anthu akuphika maplani opsa ofuna kuonongera mbiri ya Professor Arthur Peter Mutharika, mbiri ya DPP. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti George Kasakula ndinoyipa kopsa, and I want to agree with Honorable Shadrack Namalomba. Sindikumukhululukira iye. Watitukwanira president, wachita zinthu zoopsa, waononga ngakhale MBC, waononga maufulu a anthu. And zonse zimene zikuchitikazi sindiye kuti nonso, ndipo zili bwino kuti iyeyo sangapepese, samafuna kupepesa, akuti ena anachita kukakamiza. So zati zonse zimene amayankhula ndi zimene iye anali cholimbana naye munthu amene ndi chake vwivwivwi, kalulu wa munthu ngati amene. Ndimalize, Amalawi anzanga, tiye tiyang'ane maso athu patsogolo. APM ali pamene paja kutiombola, akupanga china chilichonse chotheka kuti zinthu ziyende. Adakali mkati mosankha nduna zache ndi akuluakulu osiyanasiyana, komanso kwinaku anthu ayamba kale kugwira ntchito. Dziko silifa ndi njala, anthu sitivutika, fetereza apezeka, chimanga pena paliponse. APM abwera kudzakhala komanso kudzathandiza dziko lino la Malawi. Ambuye akudaliseni pamene mukumvesera chimene. Koma ndikupemphera akuluakulu nonse a DPP, tikondane. Ndikupempheni kobwereza, tikondane ndithu, chifukwa enafe tizizipangira zinthuzi kunena kuti, "No, this is too much." Koma our aim ndikufuna kuti Malawi timumange, timkonze, timsukusulitse, tipukutire limodzi. Tamvesesa kaya? Timauza atu paja kuti akwakuti tithamangise gwape, tiye tithamangise gwape. Anthu amuthamangisa. Amalawi akumuza afuna apindule, anthu antawuni afuna apindule, amabizinesi apindule, anthu amuzintchito apindule. Andale apindule, achipani apindule, asalowereredwe Amalawi ndi anthu oyipa amene apindula zaka 5 kuloloka dziko lino, omwe achakhale pasogolo. Sizitheka. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.